Pwy sy 'na? Pwy sy 'na? Be sy'n neud sŵn? Be sy'n neud sŵn? Faint o blant sy'n siarad Cymraeg? Faint o blant sy'n siarad Cymraeg? Pa gar sy'n tu allan? Pa gar sy'n tu allan? Pwy sy'n canu? Pwy sy'n canu? Pwy sy'n canu? Be sy wedi torri? Be sy wedi torri? Be sy wedi torri? Faint o bobl sy'n y car? Faint o bobl sy'n y car? Faint o bobl sy'n y car? Pa goeden sy wedi cwmpo? Pa goeden sy wedi cwmpo? Pa goeden sy wedi cwmpo? Pwy sy'n llygadu dy fag? Pwy sy'n llygadu dy fag? Be sy'n newydd? Be sy'n newydd? Pa gwrs hyfforddi sy'n iawn i chi? Pa gwrs hyfforddi sy'n iawn i chi? Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? How much milk is left in the bottle? Faint o laeth sydd ar ôl yn y botel? Faint o laeth sydd ar ôl yn y botel? Faint o laeth sydd ar ôl yn y botel? How many people are there? Faint o bobl sy'n yna? Faint o bobl sy'n yna? Faint o bobl sy'n yna? Who has died? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun?
Beth sy'n symud yn y llun? Who knows? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? How many have you got? Or, how much have you got? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? Which shop sells stamps in town? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? What has happened? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? How many stars are there in the Milky Way? Faint o ses sy'n y llwybr llaethog? Faint o ses sy'n y llwybr llaethog? Faint o ses sy'n y llwybr llaethog? May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. I must work now. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. What has happened? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd?
Where is your hand? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? Do they have time to help? Sgennyn nhw amser i helpu? Sgennyn nhw amser i helpu? Sgennyn nhw amser i helpu? Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? What is nihilism? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? Who has died? Pwy sydd wedi marw? Pwy sydd wedi marw? Pwy sydd wedi marw? Pwy sydd wedi marw? Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Did they know? Yes. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. Oedden nhw'n gwybod? Oedden. What have you planted? Be ti di blannu? Be ti di blannu? Be ti di blannu? What is causing the noise? Be sy'n achosi'r sŵn? Be sy'n achosi'r sŵn? Be sy'n achosi'r sŵn? What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun?
how many have you got? Or, how much have you got? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? Whose socks are under my bed? Sana pwy sydd dan yng ngwely? Sana pwy sydd dan yng ngwely? Sana pwy sydd dan yng ngwely? I walked the dog. Es i ar ci am dro. Es i ar ci am dro. Es i ar ci am dro.